Чимаз боху цхьа стаг, гӀой тӀехь хилла бах. Чимаз боху цхьа стаг хилла, и Чимаз боху стаг вац, деда волчу ван бах. Деца аьлла цуьнга, жима къонахь хьо ла а лелий аьлла. ТӀаккха цо дедига аьлла бах: «Делахь, деда, къоьлла юй, и ца лало шега. Къоьлла ла хала ю шена, хьоьга дуьне деха веана ша», аьлла. «Хьоьга ахча деха веана ша», боху маьӀна ду цо. ТӀаккха деца элира бах: «Ша дуьне доькъуш ма вац нахана», аьлла. «Ша нахана дин Ӏамош ву», боху маьӀна ду цо. «Делахь хьо варна, шех бакъ бохуш, шех бакъ бохуш хьо варна, цхьаъ йоцуш вохуьйтур вац хьо ша», аьлла. Оцунна ахча ло оцу Чимаза. Чимаза хӀун до аьлча, дӀа а воьдий, оцу ахчанах бизнес йо цо. Хьун оьций, хьун лелайо. И хьун юй, оцу хьун лелаярах беркат хуьлу цунах, кхин а цхьа хӀумаш леладеш, инзаре хьал долуш стаг хуьлу цунах. Инзаре таро йолуш стаг хуьлу цунах. Дала шена и таро хьаеллачул тӀаьхьа инзаре комаьрша стаг хуьлу иза. ДӀалуш, дӀалуш, нахана дӀалуш. ПӀераскан буьйсанна цо деш хилларг, дайшка хеттачу хенахь, юьртахь болчуьнга хетташ, къаьхьа де хилла цо пӀераскан буьйсанна деш дерг. ДӀалуш нахана, дӀалуш нахана. ТӀаккха дедина хабар даьхьна цхьаммо: «И хьоьга дуьне деха веанарг вацара?» аьлла. «ХӀаъ», аьлла. «И чӀогӀа комаьрша ваьлла, чӀогӀа догӀу нахана дика болх беш ву иза», аьлла. Оцу меттехь деда цхьа чӀогӀа хаза дешнаш аьлла. Дела реза хуьлда цунна. «Ӏеха йиш яц вай», аьлла бах дедо. «Деда, хьо хӀунда Ӏехий цо?» аьлла бах. «Шега дуьне деха веана, шена эхарт яккхар цо», аьлла бах. «Шега дуьне деха веана, шена эхарт яккхар цо», аьлла. Комаьрша, комаьрша веш, эхарт доккхуш ма вай цӀе. «Шега дуьне деха веана, шена эхарт яккхар цо», аьлла бах. Аллаху акбар. Ӏумаро бах, Дела реза хуьлда Ӏумарна, чӀогӀа къамел ду и. Цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тхоьга амар дира бах, сагӀа ло аьлла, сагӀина хӀума ло аьлла. Ша шен чохь долу хӀума дарий, ах хьадеара ша бах. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀина хӀума ло аьлла, Ӏумара шен чохь долу даьхни дац, ах хьа а дахьаш хьавеана. Шен дагахь элира ша бах Ӏумаро, Абу Бакрал хьалхавер ву ша аьлла. Ах дуьне даьхни хьаделира бах Делан Элчанна, хӀара ду аьлла. Я Расулаллах, аьлла. Шега элира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما أبقيت لأهلك», хьайн доьзална хӀума итний хьан аьлла. ТӀаккха ша элира бах: «مثله», оццул дитина ша. Ах хьадеана ша, оццул царна дитина ша. Ша цигахь лаьтташ волуш Абу Бакр Сиддикъ хьавеара бах. ТӀаккха шен чохь мел долу хӀума дахьаш хьавеана хилла иза. ТӀаккха Делан Элчано цуьнга хаьттира бах: «يا أبا بكر، ما أبقيت لأهلك», хьайн доьзална хӀума итний хьан аьлла. ТӀаккха Абу Бакрас элира бах: «Итина ша». ХӀун итина аьлча: «أبقيت لهم الله ورسوله». Ша царна Дела а витина, ша царна элча а витина, элира бах. Ойла йина цу бел. Дерриг даьхни хьадеана хилла. Хьайн доьзална хӀума итний аьлча, итина ша аьлла. ХӀун итина аьлча, ша царна Дела витина аьлла. Ойла йина цу бел. ТӀаккха Ӏумаро олу: «ЦӀаллиг цӀа Абу Бакр Сиддикъа ша хьалхавер ву ца хиира шена». Цуьнца къийсаро цхьа а пайда боцу хиира шена. Иштта кӀентий хилла уьш. Веза хилла Дала ша декъала дойла вай. Дала ялсамане хьеший дойла вайх. والحمد لله رب العالمين.